أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. اللهم صل على محمد وآل محمد. Handani nsimvosheleyani marahaba, bwana ma journaliste. Mwakubali mlahikio wangu wa i conférence de presse ini, napvenzani nifanye, ha utsaha nivenue point za presse, nitsahao nisitekeleze, na déclaration ntsa nifanye leo inu pvanu. Pvapvo conférence de presse yangu za mbawa ntraru. Mbawa ya handra, tsidjarilaguwe i état de santé ya raisi mzamani Ahmed Abdallah Sambi. Ridje ringiye na i économie ye shisiwa sha Ndzuwani, na zitrongo zindji zilagudjisao wantru wapventeo wa Ndzuwani. Et j'aurai un message à passer à l'armée, haswatan les militaires anjouanais. Pvapvo musidjuwa leo inu pvanu nimwambianyo, iswiha ya uraisi Ahmed Abdallah Sambi, zile kwelu afanya malezi ta trois fois, état de santé yahe dégradé ha, isilazimu apashiye alawe mwendze, ya matwabibu pia watowa ufubutifu amba nasikodza, minhum te sirikali, ne ikubali amba Sambi asikodza. Pvanu suala ya lazimu ridjidzise, mana ntrini sirikali kesi mlisha Sambi alawa, wakati kwamba Amin Souef akubali amba naye Sambi amwade. Waye pvanu ritowe hadisi, a Farantsa pvanu. Ne kaja voyage ya officiel, be aja voyage, amba sidja fanye bilan de santé. Idarusa kamwada évacuéwa. Wao wenyewe sirikali weka mwade talizinyo no lawa. Rusidjuwa mana raisi Sambi amwade, pvapvo ntsaha nambiye kila nivulishe ule raini. Kila adelio ubinadamu, yaani la Ligue des droits de l'homme. Rangu walio mana wa kinyume ne yezi ya Sambi, be wasidelie i droits de l'homme. Waende mbio, wafanye pression Ahmed Abdallah Sambi alawe aende, ende azihiriwa. Parce que ebaki aswangamia, nasi rusidjuwa mana Azali Assoumani, lifikira lahe, ndo huka mana atsaha mwe, parce que atsomlisha alawa aende nda azihiriwa. Pvapvo, nakusana nyese na ntrongo tsena. Akatadjuwa mana Sambi amwade suku afanye malezi, adjivingi aende Ndzuwani, harimwa shisiwa sha Ndzuwani. Wende harimwa shisiwa sha Ndzuwani, aende harimwa usine ya Mon Garçon. Na usine ile, ile tsi ya Mon Garçon. Usine ile ambayo mwana Mon Garçon arongolwa Nabila Ahmed Mohamed Sambi. Yaani mtrumshe wo mwana wa Sambi, usine ile. Be zidjiri jeje. Parce que msimfanyie Azali communication. Parce que le communication nde mumfanyie yo Azali. Ntrongo kwetsaha kutsade imaginer, aenyese wantru, adétourner wantru ya mafikira ya uka wantru wadale santé ya Sambi, wantru walagwe de image ila mamsona tamuhahe wa Sambi Tswani, ana wamna ile message akotsa passer. Wakati kamba ma opérateur wa shisiwa sha Ngazidja wafanya grève, pvapvo akoshuka Ndzuwani, parce que asiri yamba ma commerçant Ndzuwani wafanya grève, ma militaire yalio Ndzuwani katsoshinda fanya trongo. Donc il y avait deux messages. Deux messages de communication. Donc, nsimia Antoine Vulishe ule raini pvani. Wasimfanye Azali communication. Pvanu kunsani yenyese pvani. Mon Garçon akolodzo mwana wahe, no mwana Sefidine. Ou directeur we Comores Aviation. Na Azali akotsaha aje, Mon Garçon ntsi ya veto amba katsodjuwa amba sidja. Azali kaja. Akotsaha aje dagoni hahe, atsi ya veto kaja. Yo wantru si lazimu we rongowe pvanu. Na pvanu tsa dje nenyese, amba Mon Garçon, pvwidjiri pression, pvwidjiri délégation. Na délégation, amba ne Azali asitsaha juste ake pvapvo. Ule ahidja, we taka kombusu, msimdjuwa Azali, amrenge amfanya bise Mon Garçon, ile wantru wapare a ridiculiser wantru, ka choisir usine, katsi nde usine ya ya mungarso yo mwana Sambi. Yaani ya mwana mtrumshe wa Sambi. Parce que usine ile, tsi ya mungarso ambe mwana hedera runga mana mtru ajéreo i usine yo, nde mtrumshe wo mwana wa Sambi. Nde ijéreo. Be, musijua mbaneya, Ahmed Abdallah Sambi arengwa en otage. Na mtru arengwa en otage, isi lazimu négocier na mtru amrenga en otage. Donc mon garçon, c'était une occasion peut-être à négocier na Azali i libération ya Ahmed Abdallah Sambi. Vavo nukta ya raru, nitsandje nayo, nambiye wananyangu wa Ngazidja. Amba ne vani Azali asifanya politiki ya utsaha atsabadze ya masiwa. Ni ristabia, risikitia, nireko Ngazidja surungwa amba ne Azali ashika Ndzuwani asena ziniwa atulwa mau. Wasi Ndzuwani rangavi, Ndzuwani. On est takriban 323 000 habitants à Anjouan. Mtsamdu, on est 50 000 habitants. Wantru ndo mrengao Azali aéroport, kawashinda watsimu ata une ville. Kawashinda tsimu 1000 personnes. Na vani mamutsa mwangalie, parce que le image atsahao. Vwelwa mana arenge twa Ngazidja, arenge shisiwa sha Ndzuwani en otage. Ashirenge jeje en otage shisiwa sha Ndzuwani. Ashirenge wakati kwamba atsabadza jeshi hoho ya 1000 personnes. Vana ntrongo na kutsanieleze vani. Yo nde point fort ya leo, e message ntsani passe vani leo. Aveli hali jeshi lo. Wantru lwendo aéroport vwa ma fonctionnaires. Vwa wantru wa société d'État. Ilo mana ika kawaenda wotolwa hazi, ntsushinda numben exemple. Vwa mtru akofanya hazi EDA, urongolwa Cheikh Ousmane, Cheikh Ousmane un atolwa hazini EDA après 30 ans de service. Parce que ahara we mwana we shama sha i parti Juwa, ahara amba kazina mlaiki Azali aéroport, atolwa hazini. Toujours vérifier i hadisi ini. Na vani leo, mamutsa mwangalie wantru wale, surwa zile ndo zozo moja, vani nsimdzisani suala. Vani nsimwenyesani économie, Azali akandisa hangamidze Ndzuwani, musijue hadisi aka hadisi na SMS. Tsi mpaka ni rappeler vani, musijue shengo sha hala yenga uyi Ndzuwani, i girofle, angamidze économie ya ntsi ju, Ndzuwani. Inkarafu, wakati wa Sambi, ya kilo, ika 5000, hwendelea 4000 francs. Ushashi, ushashi 4000 francs, ra 800. Ra 1000, shihu shimoja na ra 800. Ra 800 zo 80. Shingazidja. Donc, wakati Azali aja, sambiambia ila masse paysanne, wamvote, parce que kufikira amba asija fanya continuité, asija arenge anzima, be aja angamidza Ndzuwani airenge en otage. Qu'est-ce que airenge en otage? Économie ya Ndzuwani est paralysée, weda irengao. Nsimbani mfano. Kilo ya nkarafu yo udzua mwendze na mtape Google au Amazon, mtsopare thamani ya nkarafu hale udzua mwendze. Thamani ya nkarafu hale udzua mwendze, udzua 35 euros, atopara 40 euros, atopara 45 euros. Na vani, nimtoleni hadisi, nkarafu irenge thamani. Harimwa dunia wakati kwamba Indonésie, il y a eu un problème climatique, na Bushini, Bushini wadjiconvertisse harimwa les huiles essentielles. Donc, ce qui fait, nkarafu irenge thamani. Msijua mana nkarafu Ndzuwani, iyo wantru wengi washindwa hundru, wantru wengi wafanya ndrima. Wakati ko mana Ndzuwani harimwa vweja bourse Ndzuwani. Harimwa 1000 bourse Ndzuwani kino para 10. Ndo asiparao. Na vani Azali asitriye de i propagande yahe ya utsangamidze Ndzuwani. Vo ila vani. Ila vani, yo udzua 40000, 200 000 francs Ngazidja, Ndzuwani 100 000 francs. Vavo Mndzuwani, atsahe udze ila vani, il faut anda, parce que ejilihona mbela Ndzuwani, yo kainunula thamani yo. Haya, vana point ya raru, vwashinshongolo concassage. Yanu ntufanya mtsanga ule wa hundra, Azali abua compte fantôme ya gouvernement, amba vo rengwa taxes zija zibuliwa, zitrulwa vavo, mpesa zosi, de, zo za Azali na Ambari. Nsani mwamena ma taxe, i taxe nkarafu ya Ndzuwani. Deli ya mruhusu Anisi Shamsidine, wakati wahe aka gouverneur wa shisiwa sha Ndzuwani, ya shisiwa sha Ndzuwani. Wakati wa shisiwa sha Ndzuwani, vavo nde vahanu akoshinda kavaka pénurie ya produit itsoko yontsi harimwa shisiwa sha Ndzuwani. Yo nde yampermettre yafanya i lycée par excellence yahe le éducation nationale. Donc, leo vani, Wandzuwani, nsi lancer appel. Nisi lancer appel leo vani, amba ne wantru wanikio vani wasimfanyie Azali publicité. Parce que de communication yahe. Atsa yenyesa amba Ndzuwani wasimvendza, alors que Wandzuwani kasimvendza. Il faut pas généraliser, amba ile nde Ndzuwani yontsi pia. Wasi ristabia. Momo tsamrenge exemple, zivote, ze nomination za hezini. Wandzuwani kwenda vote. Zi bureau de vote pia zika vide. Donc, momo rungamba Wandzuwani wani, kamselewa. Vana communication amba ne Wandzuwani wamtrahi Sambi. Vana tsandzise Wangazidja wafanya ntrini, yo kama wamtowe Sambi shivani, na Ndzuwani nde kaifanya. Tsanu nani sidzeni. Réunion yafanywa harimwa notabilité Fumbuni. Mheshimiwa Said Hassan Said Hashim. Manotable wali wakavali kafanywa ntrongo. Be Ndzuwani, manotable wa Ndzuwani, wafanya Hôtel Joana. Warengwa pia kilo moja, warengwa hedzi wa gendarmerie. Va intimidation. Et pour finir, point yo vavo, donc, na mon garçon, vantru ngwa, wantru wadala, kawairongoa, mon garçon aka arrêtéwa une journée, ahedzwa gendarmerie, aende aanziriwa, atezwa sheri, gendarmerie, donc il y a eu une intimidation. Ouais, oh, c'est le président des opérateurs. Ouais, utiliser pièce pression pour qu'il soit là, pour qu'il puisse avoir cette image-là. Donc, msimfanyie publicité Azali, risingie harimwa edji yahe, ila kungi harimwa edji yahe yanyese ma commerçant Ngazidja parce que asiria. Ama ma commerçant Ndzuwani wefanya grève, vavo itso paralyser vo nsira na ma commerçant wa Ndzuwani, waime, wafanye grève, wadungamane na nyao wa Ngazidja. Harimwa i nukutwa ya hiswa yangu. Nsa nifanye vani, nsi lancer un appel solennel ya ma militaire, haswatan ma militaire Ndzuwani wake au rendez-vous, parce que 2021, c'est non négociable. Na leo vani, msanje ntowe jawabu ya mashababi wa Ndzuwani, na veleshwa habari, amba sivendza nike candidat harimwa zi élections 2021, nsija nje nwambie amba tsifikiri, rangu leo vani, tsa candidat harimwa zi élections présidentielles za 2021, tsi lancer campagne yangu, rangu leo yini vani, nswambia wakena courage, wa continuer, be, wa udwa sono wasilisho Baiti Salam, na vani leo tsisa harimwa i programme, be nakoja nje nwajibu lijawabu, amba wami, Abdourazak Chance, na zi média pia, na katsi mwiri nvani zi média, mtrangaze candidature yangu, je suis officiellement candidat aux élections présidentielles de la tournante 2021. Ntsoka rais, nsambe na mashababi wa Ngazidja, na mashababi wa Mwali, amba ne rijirike pvamoja, ridungamane, ripange daula ya Komori yangina. Vavo, tsizia vavo. Vaone kamna masuala, ntsojibu masuala ya ntwezi. Salam alaikum. Alaikum salam. Mpenzi wanama, Chance. Naam. Watangazaji, assalamu alaikum. Alaikum salam. Suala yangu handani nge baki harumwa ye dernier point, le camp doit souligner, vous êtes candidat à l'élection présidentielle de 2021. Alors, au préalable, ngapvo sharti, kabla yokaya mdru ake candidat, ngapvo masharti wekao, ngapvo code yahe code électoral. Lazima mdru yaenshi, si je me trompe pas, 6 mois avant, 6 mois avant yaheze date ya élection, si je me trompe pas, 6 au 1 an toujours. Sha, wewe ngawe Farantsa, je sais que kutsudjuwa wenda Komori parce que nguriyo, tsudjofungwa, au nguriyo, si je me trompe pas. Alors, comptez-vous aller en juin avant yahe date iyo ili uréponde, ili udje inscrire? D'ailleurs, uke hamwa ze liste, est-ce que ngawe inscrit hamwa ze liste électorale? Est-ce que, parce que raha karitsudjuwa ka ngapvo vote, iyo kapvatsi vote, sha, isharia shilo apvaha amba kapvatsi vote 2021. Sha baadhwi wa Komori wandzao ye tournante iredjee ndo wamba ngapvo vote 2021. Ngodjenda Komori ntsu ndapvi, ili uréponde ze critères za bidi uke candidat, ngodjo kauka inscrit ntsu ndapvi, harumwa ze liste électorale, hata maudu 2021 uke candidat, harumwa vote wekao, ngamzi espérer uzikaye. Voilà la première question. Ewa. Marahaba, vavo ntsidjibu suala laho lo, déjà, Yini coup d'État institutionnel. Rangu suku Azali Assoumani Gozibi a transféré i Cour constitutionnelle harumwa i Cour suprême, c'est un coup d'État. Donc c'est un président illégitime, ne constitution ilo pvanu, c'est une constitution illégitime. Pvapvo nde mana pvulo CNT, Comité National de Transition. Pvapvo nde ni lancé wantru pvanu révolution, parce que kapvatsoka ni 2021, ni 2030, c'est une constitution monarchique que Azali est en train d'installer. C'est-à-dire kapvwasi mntru wangina tsena atso tawaliwa ya masiwa, aitawala pvapvo asidjambe mwana wahe, wa alihi, wa swabihi, wantru wa continuer. Nde pvapvo, est-ce que Wakomori ritsomlisha? Pvapvo karitsomlisha nde mana na lancé leo candidature yangu officiellement. Wantru warongoa amba kapvatsoka tournant 2021, zizo ntsambo, atsoruwa piya swa Ndzuwani, umoja umoja, nde 2021, kayina ukiri. Et pour revenir harumwa militaire, dje ari yao, leo ya plus de 1000 militaires à Anjouan. Dje lwandzo no konvenza, mana ntsi na tio ma militaire. Ma militaire wengi Ndzuwani ndadana Ngazidja. Pvo tsidjuwa mana tsidjibu suala laho, utsadjibu bwana Ortega. Assalamu alaikum. Alaikum salam. RTMC. Tsikandza nudjuwe mimi randzi harumwa le suala linu ilo pvandwa he candidature ya officielle. Naam. Mana zila ngona ziko ho wadhwi. Naam. Mana fikira mwe sharia, na mtsurange sho udji présenter we he tournante, ukaya nge bidi yo candidat, sha yako masiwani, harumwa certain temps. 6 mois. 6 mois. Ehe, rikandza rudjuwa. Ye ngo souhaité use Komori pvandza hindrini. Ndo yafanye 6 mois iyo Komori, ya udji préparer, udjo wendese candidature yaho ya pvili. Naam. Ya pvili. Ye candidature yaho yinu, ya 2021. Ngodjo kula déposer ndahu, nde CENI, nde CEI, Cour suprême, enda hu. Na réalité, juzi wa rese vote 2019, e sharia shinshi badiliha. Enda hu udjo kula déposer candidature yaho yinu. Naam. Déjà li suala landza, répétez. La handani le ntsi udjo kosa Komori. Ulu par ces 6 mois, ewa, ya uvalidewa e candidature yaho, harumwa e sharia sha handani shili sha tournante. Wami déjà tsibwa entreprise. Tsibwa entreprise Komori, irongolwao Tourisme Fatimati Zahra, tsi donner dzina lo mwana mtrumishi wangu Fatimati Zahra, wahenda hamba ngu Mutsamidou à côté de Mamadali, il y a un panneau. Il y avait tout est opérationnel, ramassage de poubelles, j'allais créer 300 emplois au démarrage de mon entreprise. Be mtru ashazia, atia frein. I entreprise yangu ini, katsi négocier hazini hangu, parce que je suis fonctionnaire, nenge disponibilité, nishuke Komori, donc utsidji préparer Azali aepvuha leo, le premier vol, ntsrenga le lendemain, le premier vol pour partir aux Comores. Et pvanu tsi na poser, à la ville là, pvanu tsi na poser i candidature yangu. C'est ce qu'on rétablissait l'ordre constitutionnel. Pourquoi il y a la CNT, Comité National de la Transition ? C'est pour rétablir l'ordre constitutionnel. Donc, ntsi nyangu tsi na déposer i candidature yangu à la Cour constitutionnelle. Parce que là, on aura établi l'état de droit, la démocratie, et les élections seront libres et transparentes parce qu'elles seront suivies par la communauté internationale. Marde, wakati wa élections, Ahmed Abdallah Sambi aka élizewa. Swala sana kana nuzise. Naam. Harumwa candidature yaho yinu. Naam. Yengo bado djaribu ne bia kisiasa, yani parti politique ndayi. Ngaro, mndru wadjuwa, ngolo kidjuwa, ngolo ka indépendant, harumwa ze vote zaho zinu. Yeka ngawe na parti politique, ngawe na siège ilo Komori. Ya la rudi ngona ni wilo wilo, harika bakara mwe sharia. Naam. E tournante, ye apvaha ngodjo shino rambiye. Ma vice-président wararu, wadjo ko hubalia, harumwa ze élections 2021, uzangu mana ba. Pvapvo nakotsa njenje mdjibu kadimia unambie i ntrini. Pvapvo la prochaine conférence de presse, je suis en pourparlers avec mon vice-président de Mohéli, Berassa, kara conclure, kara tirer conclusion, pvanu vice-président ngu ilo amane ra en contact, risi panga i candidature ini, na lifikira lini, wani mashababi, wengi wa shindzuwani haswatan, wazintana ntsaze i Ndzuwani mtsidjuwa amba wami tsina association irongolwao Save Love, tsana harimwa zama nyengi. Donc, mtsinidjuwa hata harimwa zi video, wamfanya zi Facebook. Donc, wantru wengi wadji réunir Ndzuwani, wani solliciter. Amba mi nde avocat we Ndzuwani, ça me va droit au cœur. Donc, après mille réflexions, c'est dommage, amba ne pva mntru aka pvapvo, minhum almarhum Colonel Haruna, Mwezi Mungu namrehemu amlaze pvwa hairi, katsifanya video, tsipveleha mwono wa trangangu, tsipveleha mwono wa trangangu, aka parmi ya wantru wakopanga i candidature yangu ya ze élections za 2021. Donc la prochaine conférence de presse que je vais faire, je serai avec, soit je vais vous présenter les deux vice-présidents, au watso déplacer wadje Farantsa hunu. Mdje muwaone, insha Allah. Abdourazak Chance, amdjemba wame suala ya Sambi. Suala Sambi be kaongi yo crucial. Na Salami. Parce que hama ufanya état, uka comparer Ngazidja na Ndzuwani, ya namna weka ode ze ndrongoo ziliyo, ya namna weka, eka Ngazidja kamdja, Ndzuwani kwadjafanya ndrongoo, ya Ngazidja mfanya, kumda ide Sambi. Pourquoi umeteo harimwa wizani Ndzuwani na Ngazidja, disons, harimwa maudaidi ya mndru yafungwa? Pourquoi? Naam. Ndjordji hamwa ndrongoo za Sambi ya paro vumbwa ka zinu yezi za mwana, za kikomori be, za mwana wa kindzuwani. Vous vous rappelez de cette phrase? Hazamba Sambi. C'est-à-dire, avant tout, il est Anjouanais. Wadjau haka huruma itunati ya Anjouan. Kabla ukaye rais wa daula wahe Komori kamili. Alors, Ndzuwani, e manifestation, au eze ndrongoo zafanyiwa ki Ndzuwani, we mwana mkomori Mndzuwani, rais yafungwa hindri. Ezafanyiwa pour Salami hindri, gouverneur de l'île d'Anjouan, yafungwa, yalumba pvanu hata leo, yatsuishiliwa. Eze ndrongoo zafanyiha Ndzuwani, pour leur gouverneur, remplacé par mndru hazi tsena, wahe yakamrenga. Ezafanya Ndzuwani hindri. Suala la raru ndjaubulia wana mawendelee, ezahusu omvumbo ka Azali ngwere ngwandro Ndzuwani be, wala mna ikundi wa wandru. Ezila mna ikundi wa wandru, dahupvini Ngazidja zafanyishiha helila. Sambe, zila, nguswali djumwa, ngudo mahala, Ngazidja. Enda hupvini, Sare na Subahiya na Magoma, zifanya Ngazidja. Merci. Naam, doka, ntsanu mnane sidzeni. Fika pvuhidjiri vendredi, manifestation zile za vendredi zakufanywa. Wantru wafanya manifestation vendredi, pvwa mntru atirewa balle réelle. Donc, pvwa mwananya arongolwao Mkanto, akatiria mafoto, afilme, d'ailleurs, akozungu atrawa ende Maore. Ndzuwani, pvumidziwa pvwa terreur iliyo Ndzuwani, amane pvwa nafasi ya uliyo pvavi Ngazidja, parce que Ndzuwani, Azali afanya mba hode mshana na hahahe. Wewe udjofanya ntrongo yontsi atsahao Ndzuwani za barindi. Musifikira amba Ndzuwani wasipvendza. Ta wantru wende hule. Vraiment usikini. Ndzuwani. Wandzuwani wakwenshi na ndrima. Agriculture, nkarafu, kavwasi. Wandzuwani i port ifu. Zilapitali, awe zilapitali. Pvani tana wantru warongowao. Amba no wantru madirecteur wa Ndzuwani, ano me madirecteur lwavi. Kano me madirecteur pvahanu. Pvapvo, qu'est-ce que mansifanya concurrence? I Ndzuwani na i Ngazidja, be ntsanu mbe mwana exemple. Mamadou, Mohamed Ali Soilihi. Wakati kwa juge akatoa décision, masana mbali shivani. Wantru wa Mbeni pia waimi, kabaliwa. Waye, wenshi na mtrumishi wahe, wenshi na wana wahe, il est isolé. Wa Mtsamudu wadjuha. Wa Mtsamudu wadjuha. Vuka djima, c'était un vendredi, iyo nambani exemple, nambani exemple pvapvo, amba ne pvu fuma tana mntru balle réelle. Na pvani Azali, afanya mba katsaha résistance. Yaani les 10 ans là, afanya mba katsaha résistance itsoko yontsi Ndzuwani. Kila a neutraliser. Mazao andui wa wana wahe. Mono de Sambi, Ahmed Abdallah Sambi. Msisho mba ntsi question ya citoyenneté économique. Be, ndo adversaire wahe. Wa pvili de Salami Abdou, mheshimiwa Salami Abdou, amneutraliser. Na ka kila jeune, tous les jeunes là, comme moi, amba wasi mtene tête Azali. Wabaliwa Shivani, mwono El Hadi, mwono ya une série, wa en prison, au wata wa alo Ahmed Bachir, wata wa pia wende Maore. Ce qui fait ashindri atia terreur Ndzuwani. Leo wamna wawe Ortega, mwananyangu Ortega mba rikentsi ishi lindroni. Rihadisi ricritique i État, usija siku ya pvili usija uhedzwa gendarmerie. Minhum, tsimwambia nuvuka notabilité, la même réunion qui a eu lieu à Fumbuni, ipvi idjiri Ndzuwani. Toi, tu es un journaliste, tu es au courant de cette réunion. Ya hondo teli, exactement la même. Le lendemain, vendredi, wadzadze waka pia vavo, wasurongoa massage waka vavo, pia warengwa wahedzwa gendarmerie pour les intimider. Donc, ashindri atia climat ya terreur Ndzuwani. Wantru wale wendao vale. Wendao vale, warita swandra mopvendza Azali. Vwa wantru wa société d'État. Leo usifanya hazi hydrocarbures ou port. Kwa unu hana mba waenda harimwa zi manifestation za le lendemain ya ton licenciement. Vani suala nilizisao. Vani wananyangu wa Ngazidja, mfanya ntrini par rapport à Sambi. À part ya ntrini ya réunion yakaidjiri ha Said Hassan Said Hashim. Vani mtsosho mfanye pression, habaliwa de Ngazidja, na mwime mfanye pression atolwa, na mwime mfanye manifestation, manifestation de vedjiri pour la libération de Sambi, tsaona libération. Vuka Wandzuwani waka wafanya manifestation à la place là où ils ont acheté. C'est tout, mais j'ai jamais vu. Oh, namna mbioni ma journaliste, namna informé. Moi, je connais pas. Shilo kaza nuzise. Na. Male suala la Ortega, zama na baha, arjo kweli hizo ndrongo zinu. Mana kweli, anizo Wakomori wonao, wambao, ide kweli. Na. Mana zamba ndo kaya, Raisi Azali nge Komori, nge Ngazidja, plutôt. Shikango ni baba hano, abu balbala, abu wanazidjana wajuha wa shemezi. Sha hasuli, hamana kaza na swili, vaka voti za madéputé, le 19. Zifanyishe. Rone hawa yaka Ngazidja. Rone hawa yaka Ndzuwani wakati za kampani. Usiku, rasu le dimanche 19, rone hawa yaka Ngazidja, yaka Mwali, yaka Ndzuwani. Sha, kapvadjabadili ya hata marongo Ndzuwani, zile wizo. Zifanyishiha, hawa amani, hata ndzika djadisa, ndzika djafanya, nani yeta, parce que wana Komori ngwadjo tarehi ya Wandzuwani. Tarehi, Wandzuwani, wotsonda terreur, nge pvanu ngotso répéter terreur, terreur. Ndzuwani ndo wafanya ukutuzi, kwa tezi attaque. Wafanya ukutuzi, hata wakadja Sambi yadje, yaradjize ishe changer la mesa wa Komori. Apvo nambiye terreur, Azali alo hiyo, wakati wa état-major wakati iyo, wafanya leo, leo watsu shinda wafanye, usubutu wo leo, wapongowa, au wadeza keze mwana hao, wo raisi wa Komori she mwana hao, Sambi, pvanu kondo yaliyo, e mwana hao Salami ya mvoti, ani unambiye kweli, heze ndrongo zinu, quelle terreur. Nambiyawo, nanga djo tarehi ya Ndzuwani. Apvo zina ndapvo leo harimwa ze Facebook ntsi pia, apvo mfano wa kweli, enga bwana lo ntsi pia, wala wahulwa. Ano lo ntsi pia nga wahara, tongo ndo bala. Mano tablo ntsi pia, ani relezere leo, ka kweli le terreur, ndayi. Ye Ndzuwani ya djana ni ya leo. Pvao, uswambe na buzi, kama ona liasi. Yes, abane, wantru wajivu washo kupareni. Uswambe ndo candidat, arongolo Haidar Nourdine, wa Mutsamudu. Wakati apara, arenge musique, akotsi apareni, les gens qui étaient là, ils étaient même pas au nombre de 30 pour manifester leur joie. Pvwa terreur, pvwa terreur parce que ma jeunes, wasibali wa Shivani. Ma jeunes, waelawa, waelawa, Ortega, il connaît bien Anjouan. Waelawa wani, ushuka Mutsamudu. Wepara harumwa carrefour ile tourner ohe ya mpatse, pvwa ma militaire pvale, première barrière. Wepara hydrocarbures, deuxième barrière. Wepara Mirontsi, troisième barrière. We, pvwa na tu, pvwa couvre-feu. Yepara 20 heures, y a personne qui ose partir. Anjouan est armé jusqu'aux dents. Vous savez le nombre de militaires qu'il y a à Anjouan ? 850 militaires et quelquefois jusqu'à 1000 militaires. Anjouan est armé jusqu'aux dents. Jusqu'aux dents. Donc, mtru atsoshinda enda wane na bunduki na pvanu Azali, unu makri za hindri bwavu zizidi za Firauna. Be Mwezi Mungu ndatso mshinda udala mrotsa Firauna. Atwalia, ashinda ono point faible za wa Ndzuwani, na zile ntrambo, Ndzuwani apvasa ni ya yini. Kapvwasi tsena Muhammad Bakari, kapvwasi pvwa ine mwini. Ndzuwani ya marche. Mono Ndzuwani ya marche. Wawe mwe interviewer député, wono témoignage yahe, wono ronga fanywa zo. Alors kafanya tana trongo, juste wa midi mouvement. Wahekia tavwa réunion, harimwa dago. Usiveleshwa militaire. Idje dje hu intimider. Donc, ça, ce sont des terreurs. Sha wange muhara, parce que wo kando bakisha na mwe point yo kaya Wandzuwani. Ila terreur. Ya maudu 2021 yo kandza ke candidat. Abo kuna henda, kama kutsuwa kete candidat na Azali nge yabo. Yavo, zamuni, Wandzuwani warongowa, zamuni, kazambilwa mwana. Ndzuwani, sasa urubwa mrama. Yanu sono ho mbaridi, be untsini ho, Moro, il y a quelque chose, ça bouillit. À Anjouan, wallahi l'azim, Wandzuwani wari mataabu. Wandzuwani wari mataabu, ndziro, vo usikini mli mpovu dwa hezi, usipara mntru, wantru wenda uvale, harimwa zi manifestations zile vale, wasamba masana wazungu mwana dipe, wave omwana, vo wantru wamane, wavelehe wanao école privée, kawasipara walivie école privée, wasitolo harimwa zi école privée. Donc, quelquefois, vola mwana 5000, au mwana 10 000 francs, wasere wahidja hunu wasidja rongowa. Wasizirongowa, taka wasi titsa. Sasa mntru, vuke ma caméraman, caché. Welewa, ma paparazzi, on dit shizungu, warenge wantru mafoto. Parce que wono, wawe exemple. Ortega t'a fait une émission ko zungu mntru a témoigner. Trongo ya Ndzuwani kwashinda unda ta mntru mdzima. Amba si témoigner. Kwelo ndzivuzi onda. Donc, va terreur. Pourquoi les gens, ils osent même pas s'exprimer ? Ils sont tous achetés ? Ils sont pas tous achetés. Oui, oui, ils sont tous, oui, oui. 95%, il y a une première catégorie. Oui. La première catégorie, ce sont les gens des sociétés d'État. Hydrocarbures, pièce société d'État. Ce sont les fonctionnaires. Parce que Azali, c'est un dictateur. Même maintenant, il est reconnu dans le monde. N'importe quel article, tu tapes sur Google, tu vas voir qu'il y a une dictature cachée de Azali. Donc, vous voyez, voilà deux catégories. Les fonctionnaires, les employés des sociétés d'État et ceux qu'on donne, tous les notables là que tu vois. Kila notable, quand tu es vale, tu sais combien ? On donne même jusqu'à 150 000, 300 euros. Je mesure, j'assume. Yo insulte. Harumwa wana wa Ndzuwani. J'assume complètement et j'ai des preuves. Je peux donner des preuves. J'ai des sons. J'ai enregistré. Parce que pvwa ma notable, tsi mpaka nidje niwarongowe pvanu. Pvwa ma notable. Minhum pvwa fundi aswalidzao. Mkira djima. Tsimwiri wami. Tsimwiri amba bangu, zinu twabia ntrini. Kusona mwananyu, tawe avungudza, rangu rafanya hadisi zo. Téléphone, tsambe bangu, naka utsa, kila pvwedja mutru pvani, utsa mwana 20 euros, nambia, ntso 20 euros ile no tsende wendo waripatsa aibu. Pvapvo tsimfanya kamwe geste. Pvao Azali, rangu asha pvali tsaparo mona tsena. Tsimveleshea, tsimweria 50 euros. Sha pvo tsiyo, apvo kokola pvo insulte. C'est-à-dire, apvo waka, oui, apvo c'est mulu, pas une insulte. Apvo mulu, non, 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 apvo kamula tsende. Sha kudjo mwelezo kayo, en tant que mwana Mndzuwani, ngitara Kindzuwani, karitsu la hwende, sha pvo wewe, ikao za nsheri. Anga rikubali ka bwana wala kweli, apvo izo ambao, tadisaka kwa hulao. Ikao izo mudja kadjenda. Nomnika tsekando ra tsende, donc apvo ndizo kaka mwana Mndzuwani, apvo tabu. Ça, j'assume complètement. Ouais. C'est une insulte, msilani, na zitrendwa ziso, be j'assume, wantru walwendao, wadzadze walwendao, wenda mleke Azali, walivo mapesa. Na mapesa zangihe, ntsodja muzitrie, pia à la une, harimwa zi média, pia, j'assume ce que je dis, na nsimwambiani. Azali wetowa le plus petit billet qu'il donne, ça varie, le minimum 50 euros, 25 000. Ça dépend des catégories au notable. Yo enda tepara 300 euros, même 500 euros. Na ndo pvanda candidature yaho. Naam. Ehe, mana hindri ni mana bisangu djipango. Leo makalamu pvanu pvaha. Naam. Wandru wakubali, woputse, mana zombe pvanu handani ukaya wandru walo Ndzuwani, wolishawiri, hamba djoke candidat. Naam. Watsuparo kamdzima. Yatsovuza mna, nabi mtiti. Ndzuwani, usiku wa zero ndo hula. Inu stratégie, mdjipanga au 2021, egwa ike ndzima ndapvala Azali na roha yo kaenzi, go ndzima. Mdatele 2021 randzi. Au inu taratibu nda yini. Pvani, neka risilira ta 2021, zizo ntrambo. Kavutsoka tourna 2021, ni 2024, ni 2030. Simwambia nizo mwandoni pvani, yini, C'est une monarchie constitutionnelle que Azali est en train d'installer. Na vavo, msira, wananyangu wa Ngazidja, narilishe risifanyie publicité, parce que de communication ya Azali na wantru wahe. Isimdjivia mamoro wanyu wa Ndzuani. Faut pas généraliser, ce sont pas les Anjouanais. Musingie harimwa piège. Parce que moi, yo de piège ya Azali atsahao. Yo de ntrongo atsahekie. Vavo musifanye ijo yahe. Vavo nisifikira mba wantru, ne ntrini nivani, isenda RMC 13, partout. Nisifikira mana wantru watsokie message ini. Musimfanye Azali communication. Parce que na vavo yo discours yo kutruzi. Letso je na rwane no kutruzi, no séparatisme, rejouer, parce que Azali politique yahe. Même moi, il y avait des propos que je tenais, tsizirekebesha, zi propos zizo, parce que tselewa Azali, tsisingia harimwa jeu ya Azali. Parce que Azali, yini colonisation ngozibienne. Yini tsi colonisation ya ngozibi tu, mais il a pris, ana shengo, tu connais Hitler. Hitler, halako exporter ma juifs, sasa na Azali na Wandzuani. Donc, comme Wandzuani na Ndzuani wako ma conscient, be za Monica zambilwa mwana, vantru nga matsojo na mdévelopper nizo vanu. Ulejibu le suala lahe parti djo kubaliya ndo harumwa ye candidature yaho 2020. Vavo. Parti ngolo indépendant. Vavo, wami, tsidja tsuhuva, tsi ndo wami tsi nadjiveleha, wa mashababi wengi, wami tsi de nilivo caution ya hwenda harimwa i, tsisina pesa zo za hwenda, tsisina pesa, wala tsisina wantru amba tsinsoutenir amba, de wo mashababi wao, wanivingao. Vavo tsiwambia amba wami tsi harimwa shama shirongolwao parti Juwa. Vavo, ntsuenda naeleke, parce que mtsi harimwa parti Juwa, il y a des moyens financiers, be nisifikira amba ne parti Juwa, c'est ce qu'on nomba ma jeunes wao, ndo wanipropulser, ritsodja rafanye campagne, ritsoshindana na wantru, ritsono rashindane vavo, neka tsapara, ntsodja incliner harimwa décision. Kana kabe hawa, parti Juwa kana kabe candidat. Tsakia futi swali. Parti Juwa kana kabe candidat za élection 2020. Basi wahenda voka primaire, c'est un parti démocratique. Donc, neka vwa mtru mmoja, au waili, au wararu, ntsoka mengoni mwa wantru watsosaha wendo wa délibérer sa tsajuwa mutru, wami leo tsi déclarer, tsi uva, vavo officiellement, nisitume na mane mtsotangaza i candidature yangu, Abdourazak Chance est officiellement candidat aux élections présidentielles 2021 et je lance un appel à l'armée et particulièrement aux militaires anjouanais, ma militaires Andzuani, wake harimwa rendez-vous ya setsoko révolution ija yimi, harimwa révolution setsoko ija ifanye, waime, wake de véritables gardes républicains. Il n'y a pas de militaires anjouanais, il y a l'armée comorienne de développement. Pourquoi on... Ewa, parce que, na vani, vana message yangu natsani passer, c'est na vani. Parce que ma militaires wa Ruvu, wa Ngazidja, ndo walio Ndzuani. Vontsi uvirao ma militaires Ngazidja, wala, nsambe na Ndzuani stigmatise, wo, tsi wa Ngazidja, tsi ndo bubo wa Ndzuani. Parce que Azali ntrongo itsaho, atsamanisi wa Ngazidja na wa Ndzuani. Risingie harimwa mra waye uwo. Wo stigmatise Mndzuani na Mngazidja. Ma militaires alio ho, ma mercenaires. Vontsi ira ma militaires républicains na ma militaires wa Ndzuani. Walio harimwa iyo armée, waime, wadai, wadafuni twaifa. Tsimba na nouvelle yangina ma militaires. Azali amdja wa ma militaires Ndzuani. Wo kavolwa bani. Zile bunduki zikotu. Hayi, Abdourazak, pourquoi sincèrement, ubakisha uharumwa ka militaire Mndzuani, ya watamise, yo ni kwa shaula mba bititane, ane Mngazidja. Pourquoi un tel discours, Chance ? Parce que c'est la vérité. Qu'est-ce qui prouve ça ? Qu'est-ce qui prouve ? Moi, je suis... Mndzuani nguni kwa balle blanc, et Mngazidja nguni kwa balle réelle. Qu'est-ce que ça veut dire, ça ? Mais ça, mais tout le monde le sait. Quelles sont les preuves ? Quelles sont les preuves ? Les militaires parlent. Les militaires anjouanais, ils parlent. Même les officiers militaires anjouanais, ils sont comme des photos. Mta diriger, mais c'est sérieux, c'est la vérité. Fanye enquête zaho, fanye tabwithi zaho. Tsitsojua narongoa dzina la militaire, pvanu namtria en... Après, on dirait qu'en off, rifanye interview, ridjue, parce que vous regardez anonymat, chacun vous compte pvanu, Ndzuani. J'ai des preuves, oui, j'ai des preuves. Je suis en contact avec pas mal de militaires anjouanais qui disent ça. Ah bah, ma militaire, on doit diriger Ndzuani, c'est des militaires wa Ngazidja, ndo walo wa diriger le jeshi la Ndzuani, be tsi ma militaire wa Ndzuani, ta ma officier wa Shindzuani, wa neutraliser wa. Ma militaire wa Shindzuani, le reka mane Azali asidja, Wo bunduki zo kazitulwa bali. Mizinga yo kayitulwa bali. J'avais pas, bon, c'est tout à fait droit, ou Abe zo, naam. Pour moi, tsikandza nidjuwe za chance. Pour 2021. C'est demain, 2021. On est en 2020. Alors. Yandisa leo, Mwezi Mungu atsodjaanlia, ke to mwezi unu kotso koma na Azali atsoshuka. Idhnillah. Voilà, e sirikali, ngwana programme yahawo, esa endeleyao pour des élections, pour des élections 2020. Umeelewa? C'est-à-dire, kapvatsi élection 2021, selon eux, selon sharia shiliyo. Yapvo eka ngarulwa 2021, peut-être coup d'État, peut-être soulèvement, mais pas des élections comme le nom l'indique. Il y aura pas, Ortega, je te confirme. Il y aura pas quoi ? Il y aura pas d'élection en 2021. Tu crois que c'est Azali qui va convoquer, il y aura un soulèvement, il y aura un coup d'État, il y aura quoi ? Parce que vous voulez être candidat en 2021, alors oui. Quoi, tu prévoyez élection ? Bah, c'est Azali. Dites vraiment le mot. Comment ? Soulèvement, coup d'État, Azali, quoi ? Pour résumer à un seul mot, Azali partira par la force. Voilà. Soit c'est la force du peuple, soit c'est un coup d'État. Et voilà. Par tous les moyens. Mais pas d'élection. Mais pas d'élection tant qu'il est là. Parce que je suis convaincu. D'accord. Je suis convaincu. Voilà, je suis convaincu. Wallahi l'azim, namnamini. Namnamini, kisha namnamini. Mwendza mwana wahe namtsedze ndziani, ritsomrema mshari wo upanga wa Ndzuwani. Bwasi wa Ndzuwani, tagelwa suru wa pia na 2021, non négociable. Shamsudin, hotimizi, hauka pvanu pvaha ngorongozo wa Komori. Mana ma Komori wontsi pia wangaliyo pvanu pvaha, wandru ikao wamfikira mango na majuzi wa maarifa raha nasi, au shashini, wontsi pia ngarangaliyo pvanu pvaha. Rambiye namna, parce que pvanu pvaha, iyo zomba pvanu pvaha, yinza, bamza, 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 ba, kadjafanyishiha. Namna hindrini, hauka pvanu Ortega zamba pvanu pvaha, e daula leo, kwasi de vote 2021, alu pia zikubali. Kubali, ka kwasi de vote 2021, sha possibilité mbili, soulèvement, coup d'État. Hamba ngapvo coup d'État, namna hindri, kwasi ntsi za leo lidjimbo linu. Namna hindri coup d'État. E izi ngo dawe wawe Abdourazak Chanfi. Au leo na djana wavumba ukanga wa Ndzuwani wo pousse uke candidat. Namna hindri, na kuma kuli mba mara mazana ngozi. Vavo, tsiso djana mwambiani, i barnamaji, rutso George rumtowe Azali pvontsi mbo adversaire, i wandui, Azali, wamdher Azali tsisi mreconnaisse bo raisi. Ne sirikali yenu tsisi reconnaisse. Ne sharia she ntsi tsisi reconnaisse. Donc, rusena mbio rumtowe. 2021, 2020 pvanu asilawa. Na humia mwezi mwa bata février pvanu, février inu pvanu. Ketso koma. Insha Allah na Azali atsoshuka. Wamtside Mwezi Mungu. Berso mba Mwezi Mungu. Kalima la mwiso lo baye conférence. Naam. Kalima la mwiso. Vavo wadzade mumvulishiao mashababi, na wantru pia narumilie Mwezi Mungu. Uraisi watru Ahmed Abdallah Sambi, Mwezi Mungu ambe swiha ndjema, Mwezi Mungu amdjaanlie, alawa harumwa zitaabu zilio, Mwezi Mungu ave umo rehema. Sirikalini, parce que tama andui. Wantru ustahiana, wantru djo manhana, be mtru katsaha mana wandui wahe umtowe roho yahe afe. Mwezi Mungu ave umo wa rehema, Mwezi Mungu ambe umo wa rehema Azali. Mwezi Mungu ave umo wa rehema sirikalini. Wamsikini Ahmed Abdallah Sambi wasimwe, wamvukishe alawe ene nazihiriwa. Pvontsi ra na wananyangu wa Ngazidja, na wananyangu wa Mwali, na wananyangu wa Ndzuwani. Ritsiane mihono ntsingoni, risikubali ratsambadziwa, wasi wananya, wasi damu moja, wasi dini moja. Ripange daula ya haki, Ngazidja pare haki yayo, Ndzuwani pare haki yayo, Mwali pare haki yayo. Marahaba kwezi.